Helo, fy enw yw Rhys, a dwi am ddangos i chi rwydwaith ar-lein o enw Audio Boo. Dyma ni ar wefan Audio Boo, a gallwch weld mae'r gynllun y wefan yn syml ac yn hawdd i mordwyo o amgylch. I ddechrau, rydw i am ddangos i chi sut i recordio boo. Yn syml, os ewch chi glicio ar y bocs llwyd yma ar y cornel, mae ffenest yn mynd yn agor. Yma, gallwch ddewis i recordio boo neu dangoesio ffeil sain eich hunan o'ch gyfrifiadur. Ond, am y fideo yma, byddem yn dangos i chi sut i recordio sain. Mae angen i chi sicrhau mae fflash yn rhedeg yn iawn ac mae'ch microffon yn gweithio cyn i chi barhau. Fel gwelwch, mae'r sgrin wedi llwytho, a nawr mae modd i chi ddechrau eich recordiad. Os ewch chi glicio ar y botwm gwyrdd Start Recording, rydych gallu gychwyn eich recordiad yn syml. Rydych gyda chafswm o 3 funud o siarad i wneud, gobeithio ddigon amser i chi. Os ydych wedi gorffen eich recordiad, cliciwch ar Pause Recording. I barhau recordio, cliciwch ar Resume Recording. Neu, am chwarae eich recordiad hyd yn hyn, cliciwch ar Preview Recording. Os nad ydych yn hapus gyda eich recordiad, mae modd i chi ddechrau eto trwy gwesgu Restart Recording. Ar ôl gorffen, ac rydych yn hapus gyda eich recordiad, cliciwch ar y ddolen wyrdd yma. Fan hyn, mae modd i chi roi teitl i'ch recordiad, ychwanegu disgrifiad, a ddewis pa gategori mae'r recordiad yn perthyn i. Mae amrywiaeth o categorïau i chi ddewis, fel comedi, addysg, cerddoriaeth neu chwaraeon. Os ydych eisiau, mae modd i chi ychwanegu llun i'ch recordiad, a rhoi pa leoliad wneud chi'n recordio eich llais. Ond, nad yw hyn yn hanfodol i'ch recordiad. Yn olaf, os yw popeth yn gywir, gallwch clicio ar y botwm Publish, sydd yn postio eich recordiad i'ch cyfrif. Mae cyflymder y landlwythad yn ddibynnu ar pa mor hir mae eich recordiad, ac yna eich cyflymder byd-eang. Rydych chi'n darganfod nifer o bŵs bobl eraill ar y tudalen yma, ac os ydych yn hoffi beth rydych yn gwrando, gallwch rhoi like i'r bŵ. Mae modd lawrlwytho app i'r iPad neu'r iPhone, lle rydych gallu recordio eich bŵs ar y ffordd. Rwy'n gobeithio rydych yn defnyddio'r app yma yn aml, ond mae angen defnyddio'r rhwydwaith cymdeithasu yma mewn ffordd addas a synhwyrol. Diolch yn fawr.